bagusiba minto na bakwanirie andonsi asemore chinga kichingia naende tuomeranire aiga sembeo bunige sakuke Omogusii aiga sensema ya Gusii tiga tokwana obomaene borororo ekiagera obomaene mboto sibure Abagusii ntegerera buya twachayirwe amatuko amange sana buna egesaku egento gekogera togochaywa marange etokoramwa ng'a ntobwati kura etokoramwa ng'a ntwe ntobwati bamura baisaine etokoramwa ng'a ntwe na egesaku egeke lakini obomaene bwa amang'ana ekero okorigereria Abagusii bare ime ya Gusii na bare isiko egesaku getotiki geke Abagusii oise kobwati buya abange nabo babwatererete uchumi ya Kenya ase ensemo ya amang'ana ya obosombi transportation rero igo ogenda ari Rongai nasomete ari Multimedia University nkamenya Rongai chigari chinyinge chigokora obonchereria bwa obosombi Rongai Nairobi Rongai abange bagokwana Gusii origereri chigari chinene chigokora obosombi Transline Enacog Guardian Nyamira Express echionsipi echi na echi Abagusii nkintagete gokwana yaikire chingaki Omogusii tobwenerete gochichamo totatere obobisi bwaito bwa siasa buna abaikoyo na abanyamato bagotatera obobisi bwabo bwa siasa omoikoyo na bagotiena naye gaiga obuge ng'ama more lakini gakogenda ase etebe abekere omwana omwabo lakini intwe Abagusii twairanire bono etokorwana ntwe ase intwe mpaka twachakire goita abana ba minto ogoita omwana omino mogokwana eruga eyemo nere tari rahisi konyora omoikoyo agoita omwana omwabo nonye na ase ebiasara bari mwabere na abaikoyo okonyora ririba riri mwaetanire terere korokore okwana ekiabo bakonyana nyene ebesa yabora bamoira kando iga bamoa bamotemwakane tari rahisi lakini Omogusii ase ebiasara eko Omogusii omwa bagateba ng'a okay nabakora igo omoisheni masoba tiga nkoire bakoro yani okoira omobisa mpaka ase omwana omino akamenyete mwachi komuoyi tiga ntebe iga Matiang'i ekero atenenere ase siasa pole egento nkere Abagusii ntagete montegerere naende onde taiyo batebiri gento eke omanyete siasa tari rasima obue obo nabwo omaene Abagusii bange okay tindateba ng'a Matiang'i tari kobua lakini nkoteba ng'a siasa tari rasima obue siasa ikere all about influence tiga ng'ere ase abwasi nini Raila Amolo Odinga gesa agasoete siasa tana kobua kura aba omorai bwa ense lakini omogaka oria ekero agokorora eserekari eyare gosoa amasakume tari ng'a abagere babwate chikura chinyinge yaya chikura chia abagere is almost chia Abagusii actually nande bagere mbari gwaka kura lakini omogaka oria ekero are gosesigu ng'a epresident egotoma omonto okamenya okang'omorora omogaka oingi atagete influence Raila tare kobua kura naende Raila agogete Raila agogete koba opposition ani agogete akobokana tanga Tuesday eserekari ya kamasakume yachi komori influence igo nonye Matiang'i tari ng'a rasima abwe chikure ballot egesaku tomanye gosikwa yaya it is about influence Abagusii bonsi toise kobera magega ya Matiang'i twamue ng'a bono yaani come rain come shine egesaku kia Omogusii 100% tokwane eruga ekoroko for example Matiang'i gose Maraga I am telling you amagendera arache Gusii igo orakumi
Tarasima Matiang'i abwe chikura tomanya kanyora magendero. Kachiora chipara chiro siri bogere. Raila has never been the president. Kachiora chichiro chia kachira bogere. Raila has never been the president. Kachiora bintu bire bogere. Raila tana koba president. Asenge nchiaki. Political influence. Nonya Matiang'i abagusiba mintu. Bari mo gotebanga Matiang'i takubwa kura. Chikure chis tarira is not all about winning. It's not all about winning. Matiang'i kara rengo mu waziri. Obo ibi we chombe borabu bwa kete. Asenge nchiaki influence. Ekara Matiang'i arengo mu waziri na liye pare ya kisi sabani ya rosetu. Asenge nchiaki influence. Matiang'i kara rengo mu waziri na liye pare ya kogenda kondo yugis na liya rosetu. Ekininki influence. Ekero bwate influence nkomanyuri bunu gutatera abana bamino. So Omogusii ori ogotebanga Matiang'i tabwati kura ayo okonire. Tegerera Omogusii okweguska bokwananga nga Matiang'i tabwati kura ayo osarigete. Osarigete pi. Matiang'i komo support bunu Omogusii no kwebanga bunegesako. Ekere president manyete naki abagusii barabwo toko baatana na pi unless you Teresa Matiang'i gosemaraga gosondo orache tarasima abe Matiang'i. Lakini a point imbwata neringa ki egesako kyo Omogusii tokwane rugeyemo, yani we speak in one voice. Whether Matiang'i romurayo ito, whether maraga, whether no soro, whether simbarati, onde bwensi orabo murayo egesako kyo Omogusii, lakini toanche we speak in one voice. Erugeyemo. Omogusii ore nakuru adebanga inche Matiang'i, inche Nyarebe, inche Omogusii ore Mombasa, one language. Egesa kwekera mukwanete rugeyemo na mutwara chikura 500 president manyete naki nkonyoro oyo na anyore chikura chiagusi 500. In fact mugosiku akinya sae boli mugosiku na mutwara chikura 200. President manyete naki abagusii barabuko bantebiringa naye basi 200 omofuko mutaishimika. It's not about votes. Ekeregesa kukego chaywa nekero mugwatana na chikura cheino. Kero monta kwane mto biaye osoro mto biaye arati mto biaye baba javet nyakuni mto biaye kero monta ara sare goji bono omogo chaywa ekiagera mokorrekana buna abantu muri tokas. The first thing to went okora Gusii kwanza ni kuongea kwa sauti moja, one language. Tigatomanya ki tigatomanya nga osoro gari UDA, lakini tokomera na butuko twatebaninga ki osoro kana kurageraria kana kura, yani esiri yetu ya butuko tomayetenga ki ali goro asokuragera, lakini kego ikiga kiejukura toichamo botuko tigatukwane rugeyemo mugaso tukwane chirugano ni 10, lakini botuko tuongea lugha moja. Simbarati botuko tigatomanya ngaki igora Matiang'i nani togosuka botuko, lakini mugaso aliwada banga Ruto tosha, lakini ntutomanyirane tima kivyo tubosongo maji tukanga ki oyinu tegerera oyo yine kuragira hali at the end of the day atakuja kwa nyumba. Let us understand that way. Twensi tutagitendagira ondeteyo gukani muntu kuri ndagira yaye kake karankuriye suguma ntaro tari kuriye suguma kero kuri nagu ntaro tari kuri nagu karankuriye nyama ntaro tari kuriye nyama. That is democracy. Takirende inche karankuriye nyama te tokanga na ende igonte ke tongure nyama eyo timbasa koria yaya onyo osoro gakoragira ase Ruto wacha kule ni sawa, lakini kareje kirebo tuko saa 3 rige sunde kya muramurire twomera nari busongo twate baringa mwinari tatari ndagerero mugiteke inu tagerera ngochi tiganda abe tiganda I'm coming bas ekera tomanyerera nitigo bono bobisu baito igo nkoberera isi ntoko na kurwani osoro tako na guturwani ikiagera butuko ntomanyerera nitinga kinonya karari igaro asenge nje ndagera nonyi nori karari igaro asenge nje ataranyo ole ndagera iyo. So tukijua namna hiyo tuongee kwa lugha moja ntobasa gutantania egesa kugitu kyo Omogusii na ritotaruane nyasaye tigabaseni I open a message yenkonyorere monto make sense
erinde ritorore ng'aki tokobeka ame egesago kia Omogusii gatokonye gochega moto ase tokogenda. Nyasaye oyo rituko rigiya.